Ɣeyiɣia de be míagasrɔ̃ nu. Míebia wò be woƒe ƒe ŋusẽ eyi ke ɖo ŋku nu dzi na ame, eyi ke kplɔ mí yina nyateƒewo katã mee be wòava xɔ nyinɔ akplɔ mí le wɔna vevi ya me. Nenema ke míegaɖo ŋku nyaselawo kple toɖolawo katã dzi na wò be nàna nusrɔ̃vi ƒe dziwo be míaƒe afianɔnɔ kple nyawo sese katã naɖe vi na mí. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le kple akpedada. Amen. It is important for every married couple to understand that people usually do not change much when they get married. Couples, however, can choose to be happy in their marriage when they learn to accept what they have. Kpɔkplɔ yi ɖe ema gbɔgblɔm be enye nu tɔxɛ, enye nu vevi aɖe be esrɔ̃tɔwo nase gɔme be amegbetɔ metrɔna blibo o, metrɔna abe ale yi ke míedzina ene o. Gake esrɔ̃ŋutsu kple srɔ̃nyɔnua Woate ŋu anɔ gbe ano srɔ̃gbea dzizemetɔe nenye be wosrɔ̃e be yewoaƒo nu sia nu yi ke ele srɔ̃gble me axɔe ade eme. Le Mawu ƒe ɖoɖo eyi ke wòɖo srɔ̃ɖeɖe anyia, eɖoe be esrɔ̃ŋutsu kple esrɔ̃nyɔnu woanɔ woanɔ agbe le dzidzɔ kple ŋutifafa me. Hafi dzidzɔ ya naxɔ ƒea ɖe srɔ̃tɔ ŋutsu kple srɔ̃nyɔnu domea, ele be woasrɔ̃e. Woasrɔ̃ ale yi ke nàxɔ nɔviwò ƒe nɔnɔme ade eme. Woawo ŋue nye ŋku lé ge ɖo efie ya. Míakpɔ nane ɖa le Nyagblɔla Ecclesiastes chapter 9 verse 9. Ɛɛ, Nyagblɔla eta asieke, kpukpui asieke. Nyagblɔla eta asieke, kpukpui asieke. Egblɔ be, Mía kple nyɔnu si nèlɔ̃na la, miɖu agbe le wò agbenɔnɔ ƒuƒlu ƒe ŋkekewo katã si wòtsɔ na wò le ɣea te la me, ŋkeke ƒuƒlu siwo katã nèle agbe, elabena esia nye wò agbe kple wò agbagba si nèdze le ɣea te la ƒe gome. Amen. Abe ale megblɔ mee enea, Biblia alo Mawu ƒe Nya kpe ɖe wo dzi be mía kple nyɔnu si nèlɔ̃na la, efia be enye srɔ̃wò. Wobe miɖu agbe le agbenɔnɔ ƒuƒlu ƒe ŋkekewo katã. Elabena esia nye wò agbe kple wò agbagba si nèdze le ɣea te la ƒe gome. Ta enye Mawu ƒe didi be srɔ̃ŋutsu kple srɔ̃nyɔnu woanɔ anyi le dzidzɔ me tso gɔmedzedzea va se ɖe nuwuwu. Hafi dzidzɔ ya nade blibo le srɔ̃nye le srɔ̃gblea mea, ehiã be nanewo ya la esrɔ̃ŋutsu naxɔe de eme, esrɔ̃nyɔnu naxɔe de eme. Ɖo to ɖa se Reverend Father ɖe ƒe gbedodoɖa egbe yi ke wòdo ɖa. Edo ɖe yi ƒe me be, God, grant me the courage to change the things I can change, the serenity to accept the things I cannot change, and the wisdom to know the difference. Reverend Father hã gbe dom ɖa be Mawu ne ekpe ɖe ye ŋu nena ye dzideƒo be nu yiwo ke yeate ŋu atrɔ, eɖanye nɔnɔme o, nu kae o, yeate ŋu atrɔe. Nu yiwo ke yemate ŋu atrɔ yeaxɔe ade eme. Eye wògabia nunya be yeana yeakpɔ vovototo le nua nyuitɔ kple gbegblẽtɔ dome. Gbedodoɖa ya ehiã na srɔ̃tɔ ɖe sia ɖe. Nu yiwo ke woate ŋu atrɔ le woƒe agbe me, woabia Mawu wòakpe ɖe wo ŋu woatrɔe. Nu yiwo ke mete tɔtrɔ gbɔa, woabia Mawu wòa be woaxɔe ade eme nenema eye woabia ɖaŋu eye woade anye vovototo le nua nyuitɔ kple gbegblẽtɔ dome. Amen. Míalé ŋku ɖe ayi dzi alé ŋku ɖe nu yiwo ke wòle be míaxɔ de eme abe srɔ̃ŋutsu alo srɔ̃nyɔnu ene. Fourth things every married couple must accept. Nu gbãtɔ wòle be esrɔ̃tɔwo naxɔ de eme le wo nɔewo gbɔe ye nye nu yiwo ke míesrɔ̃ va yi temperament. The temperament of your spouse, you must accept it. Srɔ̃wò ƒe nɔnɔme, eƒe dzɔdzɔme ƒe nɔnɔme, abe ale míesrɔ̃e va yi enea, ele be nàxɔe ade eme nenema. Nenye ame ŋuwòwo wònye, nenye ame yi ke tsɔ nuwo nɔ gbe ƒum ko, ele be nàxɔe ade eme nenema be ame ma ƒomevie wònye. Mele be nàbe yeatro ye srɔ̃ alo ye srɔ̃ ƒe nɔnɔme kokoko o, elabe mele bɔbɔe o. Ta ele be srɔ̃ŋutsu, esrɔ̃nyɔnu naxɔ esrɔ̃ ƒe nɔnɔme axɔe ade eme nenema be o nye srɔ̃nyea ale mee wònye axɔe ade eme nenema. Ke anya ale yi ke na azɔ kplii be dzidzɔ nanɔ aƒea me ɖaa. Enu evelia nye accept the masculinity or the femininity of your spouse. Ele be esrɔ̃nyɔnu naxo ade eme be ye srɔ̃ nye ŋutsu. Nyɔnua hã, ŋutsua hã ele be nàxo srɔ̃a ƒe nyɔnunyenye ade eme. Nyɔnua hã naxo esrɔ̃ eƒe ŋutsunyenye ade eme. Ele be esrɔ̃ŋutsu na axɔe ade eme be nyɔnue nye ye srɔ̃, menye ŋutsue nye ye srɔ̃. Ta mete kɔ ekɔ ŋlɔ ɖe kɔ anɔ kɔ futum ne esrɔ̃wò nyɔnu o. Ele be nànya be nyɔnue, ele be nàxɔe ade eme nenema. Le míaƒe nusɔsrɔ̃ ɖe va yia me ɖo kpɔɖeŋu aɖe be nyɔnuwo nenye be míe woʋu ɖo me ŋutsua va ege ɖe wo dome kɔ anyi kaka ebe ema ema nɔ anyi alo ko wobe wotsɔ akitoƒuƒo tsɔ ye eyetɔ. Ele be na ele be nàxɔe de eme be ye srɔ̃ ŋutsue. Yewoƒe aklitoa esesẽm. Mebɔbɔ abe ye tɔ ene o. Nyɔnuwo ƒe tɔe ma. Ele be nàxɔe ade eme loo, enyae gblɔm mele. Nenema kee ele be ŋutsuwo naxo wo srɔ̃wo de eme be wonye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo. The men must also accept that their spouses are weaker vessels. Ta womegakpɔ mɔ be woawɔ nu abe ŋutsu ene o. Ele vevie be nàkpɔe de eme be nyɔnue yeɖe. Míakpɔ nane le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 3:6. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ. Eta 3, kpukpui 7. Petro ƒe agbalẽ eta 3, kpukpui 7, egblɔ be. Nenema ke mi nyɔnuwo la, minɔ anyi kple nenema ke mi ŋutsuwo la, minɔ anyi kple nyɔnuwo le nunya me. Esi wonye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo wu la ŋuti, eye mitsɔ bubu na wo, elabena woawo hã wonye agbe ƒe amenuveve hadomenyilawo, bene miagaxe mɔ na miaƒe gbedodoɖawo o. Mawunya eɖo kpe edzi be míaƒo mía srɔ̃wo ade eme ŋutsuwo ƒe nya ya be wonye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo eye míatsɔ bubu yi ke dze na wo elabena woawo nye amenuveve ƒe hadomenyilawo. Nenye be míewɔ ŋutsu aɖe wɔ ya eye wòƒo srɔ̃ de eme abe ame yi ke nye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ ene, ekema miaxe mɔ ne miaƒe gbedodoɖawo o. Amen. Míalé ŋku ɖe nanewo ke nyɔnuwo wolɔ̃. Ele be ŋutsuwo nakpɔe de eme nenema. Le kpɔɖeŋu me, women have things that appeal to them, dress, wedding, chatting for a long time, cooking, details of issues which a man may find unnecessary. Nyɔnuwoa le nu yiwo ke wodzina woƒe awudodowo wotsɔ ɖe le eme ŋutɔ, esrɔ̃ɖeƒewo yiyi, woaɖo dze, ade to, enuɖaɖa. Alo woyɔ mi ŋutsu aɖewo míekpɔ nu yiwo be menye nu yi ke ehiã fũu o. Nenema kee nyɔnu hã nase gɔme be ŋutsue nye ye srɔ̃, menye nyɔnu o. Elabe ŋutsuawo mekpɔ ɣeyiɣi ɖe enudodowo ŋu alo ale abe nyɔnuwo ene o. Ele be vovototo yawoa yi ke tso dzɔdzɔme mía esrɔ̃tɔwo nakpɔe de eme ale be dzidzɔkpɔkpɔ kple ameŋudzedze nanɔ esrɔ̃gblea me. Alo yiwɔ mía ŋutsuɔ, míegblɔna be mía nyɔnuwo woƒo nu fũu tso nu yiwo ke mehiã fũu o. Eye nyɔnua wole wolo edzrewɔwɔ kabakabakabakaba. Ele be míaxɔe ade eme nenema. Ne edze be yeado mo ɖa, mía atsi nu. Enu etɔ̃lia. Yi ke wòle be srɔ̃tɔ naxɔ de eme anɔ gbe ɖe eŋuti awɔ ɖɔɖɔɖo be srɔ̃gblɔme navivia ye nye nɔnɔme madeamedziwo ke nèkpɔ le srɔ̃wò mea, ele be nàxɔe nenema. You must accept the negative things in your spouse's character. Nɔnɔme madeamedziwo ke ele srɔ̃wò nyɔnu gome, ŋutsu gome, ehiã be nàxɔe de eme nenema dzɔdzɔmee nye ma. Ehiã be nàde dzesii. Eye nenye be ɖɔɖɔɖo kple tɔtrɔ. Ava, vi aɖe ava. Nenye be nède dzesia eye nèƒoe de emea, ke ele bɔbɔe be ɖɔɖɔɖowɔwɔ kple tɔtrɔwo nava. Enu bubue nye accept the physical structure or looks of your spouse. Ele be esrɔ̃ŋutsu naƒo srɔ̃ nyɔnua ƒe dzedzeme, ekɔkɔ o, elolo o, ele tsralɛ o, kɔ le wusewuse o, esofa ɖume nɛ o. Ele be wòaxɔe ade eme nenema. The physical structure, eƒe dzedzeme. Nenema ke nye esrɔ̃ŋutsua hã, nyɔnu hã naxɔ srɔ̃ŋutsu ƒe dzedzeme. Eƒe akɔta le gbadzaa, efo le, efo le dzi kezekezekezekeze, nàxɔe de eme nenema. Eye ele be míase gɔme be nenye be ŋkekewo yiyimea, tɔtrɔ vana. Ɖewohĩ nyɔnua le srɔ̃a ɖe tso gɔmedzedzea, eva kpɔ lãme. We all change physically as the years go by. Eya ta nenye be nɔnɔmewo tɔtrɔ maa, srɔ̃wò va lolo ma kpãa, ele be nàxɔe ade eme. Be le ego ya mea, míalé be ne míaƒe ŋutilãwo, míaƒe nuɖuɖuwo be nɔnɔmea, dzedzemea nanɔ eyi ke edze ame ŋu. Alo woyɔ nyɔnu aɖewo ɖeko wole aƒea me bete ko wova lolo fũu akpa ko eva zu nogo kpoo.